Manera minister presidente a bisa caba cu e situacion den hospital a empeora. Den un siman di tempo nos a mira cu cuater bes mas pashent a wordo opgenomen. Esey ke men cu si siman pasa nos tabata tin cinco, awe nos tin 20. Y nos ta verwacht cu esakinan lo bay sigui subi tambe. Esey ta hinca nos den un situacion cu nos hunto cu e crisis team a bisa cu mester tuma medida. Pasobra na un dado momento hospital ta bayena. Ta bayena cu cama, pero nos tin personal tambe cu tambe tin cu atende cu e pashentnan. Dus e no ta bay pa e cantidad di camanan so, e ta bay pa e personal, e ta bay pa e ekiponan tambe. Esey ke men cu si sigui bay asina aki, nos ta bay haya nos un problema manera minister president a bisa awor, cu nos tin cu tin bay kies entre cua pashent si of no. Anto ne e punto ey nos no ke yega. Ta pesey pa parti di hospital nos ta pidi tambe pa tur hende mantene na e reglanan stipula y e medidanan pa asina cu nos tur por baha e casonan aki na Aruba, pa asina cu nos no haya den nos den un situacion den hospital fastioso. Nos como mediconan kier yuda tur hende. Nos ta haci nos best pa yuda tur hende. Pero na un dado momento e capacidad ta limita. Y pesey nos ta pidi tur hende tambe pa tene nan na e reglanan y laga nos tur uni pa asina cu nos no haya nos den un situacion fastioso. Nos sa cu e casonan ta bay subi dianan aki, pero nos ta bay purba handle. Nos tambe tin plan pa schaal op, pero nos no ke yega einan cu nos tin cu stop cierto cuidonan pa nos bay atende cu COVID so. Pasobra nos a haci esey caba den pasado y nos tur sa kico e consecuencianan ta. Pashentnan cu ta haya operacion mas laat, pashentnan cu no por wordo opgenomen pa otro razon. Y nos tin cu corda tambe cu riba intensive care no ta COVID so ta drumi. Bo haya un accidente cu auto cu bo tin cu wordo opgenomen riba intensive care. Si bo tin un problema cu curason cu bo mester wordo atende. Tur eseynan ta casonan cu ta sigui keda bin. Y pesey nos no por cera nos hospital pa COVID so. Laga nos tur, mi ta suplica tur hende pa mantene y pa nos tur asina ki por nos baha casonan cu nos por brinda boso tur un bon cuido den hospital.